Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym tutorialu torebkowym. Wiem, że jest tutaj spora część z Was, która czeka głównie na torebki, dlatego dzisiaj nowa torebka z wyjątkowego sznurka. To jest sznur poliester ombre od firmy Mila Druciarnia. Tak wygląda ten piękny, wielki motek. Sznurek jest super, ponieważ jeden motek ma aż 300 metrów, waży niedużo jak na taką ilość, bo 630 gramów tylko, i to jest sznurek poliestrowy 3 mm. On ma takie fantastyczne przejścia kolorystyczne w środku, dzięki czemu powstaje właśnie taki efekt, jaki miałyście okazję zobaczyć na początkowych zdjęciach. Przygotowałam sobie szydełko w rozmiarze 6 mm, zabieramy się do pracy. Pierwsza rzecz, którą robimy na początku, opalamy sobie tę końcówkę. Bierzemy świeczuszkę albo zapałkę i opalamy delikatnie końcówkę, żeby nam tutaj te nitki nie przeszkadzały. A teraz rozpoczynamy od wykonania magicznego kółka. Ja robię to magiczne kółko podwójne, żebym nie bała się później przyciąć nitki przy samej robótce, więc zawijam 2 razy na 2 środkowych palcach. Raz, 2. I teraz szydełko w środek pod te 2 nitki. Pobieramy, przeciągamy pod spodem, pobieramy, przeciągamy jeszcze raz. I rozpoczynamy pierwsze okrążenie. Rozpoczynamy od wykonania 2 oczek łańcuszka do góry. One już udają nam pierwszy słupek. Następnie narzut nitki i wbijamy się w magiczne kółko, robiąc jeszcze 2 słupki. Mamy pierwsze 3 słupki gotowe. Oczko łańcuszka i znowu 3 słupki w magicznym kółku. Raz, 2 i 3. Oczko łańcuszka, kolejne 3 słupki. Raz, 2, 3. Jeśli potrzeba, przesuwamy sobie. Oczko łańcuszka i ostatnia 3 słupków. Raz, 2 i 3. Oczkiem łańcuszka kończymy okrążenie. I teraz zabieramy się za zamknięcie tego okrążenia. Patrzymy na tą część, gdzie jest końcówka. I z tych środkowych oczek wychodzi, tutaj mamy 2 nici. Jedna wychodzi z tyłu, a druga wychodzi prosto z tych środkowych oczek. I to właśnie tę nić zaciągamy z lewej na prawą. Nie musimy zupełnie zamykać tego kółeczka, ponieważ robiąc ten ściek zostawiamy sobie małe kółko w środku, małą dziurkę, bo to będzie właśnie jeszcze fajniej wyglądało. I zaciągamy teraz tą wolną końcówkę już maksymalnie. Teraz będziemy mogły obciąć tą nitkę i jak ją obetniemy, to również delikatnie już teraz nad świeczką opalamy końcówkę. Przechodzimy do zamknięcia pierwszego okrążenia. Patrzymy na tę 3 słupków, które tutaj mamy. Pierwsza 3 to jest taka, pierwszy słupek jest taki udawany, to jest słupek stworzony z 2 oczek łańcuszka. Nad drugim, prawidłowo wykonanym już słupkiem jest oczko i to właśnie w to oczko robimy oczko ścisłe. Okrążenie zamknięte, narożniki wykonane z oczek łańcuszka już sobie rozciągamy, żeby już piękny kwadrat nam się tutaj budował. Teraz przechodzimy do następnego oczka. Nad drugim słupkiem jest oczko. Oczkiem ścisłym przechodzimy, a następnie kolejnym oczkiem ścisłym wbitym tutaj w tą przestrzeń stworzoną z oczka łańcuszka przechodzimy na narożnik. Jesteśmy teraz w narożniku i zaczynamy sekwencje narożnikowe robić. W każdym z narożników będziemy robić sekwencję 3 słupki, oczko łańcuszka, 3 słupki. 2 oczka łańcuszka do góry, one już będą udawały nam pierwszy słupek. Następnie w tej samej przestrzeni, w tej przestrzeni narożnika stworzonej z oczka łańcuszka jeszcze 2 słupki, czyli razem 3 z tym pierwszym oszukanym. Oczko łańcuszka rozdzielające i kolejne 3 słupki w tej samej przestrzeni. Raz, 2 i 3. Oczko łańcuszka rozdzielające, przechodzimy do następnego narożnika
I robimy tą samą sekwencję. 3 słupki, oczko, 3 słupki. Oczko łańcuszka rozdzielające i kolejna przestrzeń, znowu 3 słupki, oczko, 3 słupki, oczko łańcuszka i kolejny narożnik, 3 słupki, oczko, 3 słupki. I jak zrobimy ten narożnik, to się spotykamy. Ostatni słupek mi został. Następnie znowu oczko łańcuszka, bo pomiędzy tymi narożnikami też zawsze musi być oczko łańcuszka, ma być symetrycznie i zamknięcie okrążenia robimy dokładnie w to samo miejsce co poprzednio, czyli szukamy tej pierwszej trójki słupków, z których pierwszy to jest oszukany słupek stworzony z 2 oczek łańcuszka. Nad drugim słupkiem jest oczko i w to oczko się wbijamy, robiąc oczko ścisłe. Następnie w kolejne oczko się wbijamy, oczkiem ścisłym przechodzimy nad drugi słupek i jeszcze jednym oczkiem ścisłym przechodzimy do narożnika. Rozciągamy, naciągamy i rozpoczynamy kolejne okrążenie. 2 oczka łańcuszka do góry na pierwszy słupek i robimy dalszy ciąg sekwencji narożnika, która jest cały czas taka sama. Czyli zrobiłam teraz 2 dodatkowe słupki, mam pierwszą trójkę, oczko łańcuszka i jeszcze 3 słupki w tym samym narożniku. I teraz przechodzimy do ażurowych boków. Robimy oczko łańcuszka. I teraz nad trzecim słupkiem z poprzedniego rzędu, tu są te słupki narożnika. Pierwszy, drugi, trzeci. W to oczko robimy słupek. Następnie oczko łańcuszka rozdzielające nad tą przestrzenią. I przechodzimy do drugiej trójki. Nad pierwszym z tej trójki również robimy słupek. Tak to powinno wyglądać. Oczko łańcuszka rozdzielające przechodzimy na narożnik. W narożniku to co zawsze. 3 słupki, oczko, 3 słupki. Mamy 3 słupki, oczko, 3 słupki. I znowu oczko łańcuszka rozdzielające, narzut nitki. Pierwsza trójka. Nad ostatnim z tych 3 słupków robię słupek. Oczko łańcuszka rozdzielające. Zostawiam przestrzeń. Pierwszy z kolejnych 3 słupków tych narożnikowych. W oczko nad nim robię słupek. Oczko łańcuszka i znowu jestem w narożniku. I w ten sposób robię do końca okrążenia. Czyli teraz narożnik, później tutaj słupek, oczko, tutaj słupek, znowu narożnik i tutaj również tak samo, w tym miejscu się spotykamy. Ostatnie oczko łańcuszka tutaj pomiędzy i teraz tutaj miałyśmy te oczka ścisłe, którymi kończyłyśmy okrążenie, no i tutaj po prostu w to oczko robię ten ostatni słupek, następnie oczko łańcuszka i w to samo miejsce co zawsze, czyli w oczko nad drugim słupkiem robię oczko ścisłe. Następne oczko ścisłe nad kolejnym słupkiem, następne oczko ścisłe w przestrzeni narożnika i zaczynamy narożnik. 2 oczka do góry, 2 słupki. Pierwszy, drugi, oczko łańcuszka i 3 słupki. Oczko łańcuszka i teraz uwaga, zawsze będziemy robić słupki nad tymi słupkami, nad tym trzecim słupkiem tutaj i nad tym pierwszym słupkiem z tej strony, a pozostałe słupki będziemy robić nad pojedynczymi słupkami z poprzedniego rzędu. W poprzednim rzędzie miałyśmy teraz 2 takie słupki, w kolejnym rzędzie będzie ich więcej. Dodatkowe te słupki pojedyncze robimy zawsze nad trzecim słupkiem tutaj i nad pierwszym słupkiem z trójki tutaj. I wszystko oczywiście rozdzielamy pojedynczym oczkiem łańcuszka. Dlatego zrobiłam teraz oczko łańcuszka, narzut nitki, raz, 2, trzeci słupek w oczku, nad trzecim słupkiem słupek, oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem,
oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem, oczko łańcuszka, pierwszy z 3 słupków kolejnego narożnika to również słupek, oczko łańcuszka i narożnik. 3 słupki, oczko, 3 słupki. I jesteśmy na drugiej ściance. Oczko łańcuszka rozdzielające słupek nad 3 słupkiem z narożnika, oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem, oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem, oczko łańcuszka i znowu słupek nad pierwszym z 3 słupków kolejnego narożnika, oczko łańcuszka i narożnik. I zobaczcie, co nam się dzieje. Może spójrzmy na tę pierwszą ściankę. Były 2 pojedyncze słupki w poprzednim rzędzie, a teraz już mamy 4 pojedyncze słupki. Więc w następnym okrążeniu tutaj będzie znowu nad 3 z tych słupków ten pojedynczy. Następnie będą słupki nad słupkami i tu będzie kolejny. W każdym kolejnym rzędzie będą nam przybywać 2 pojedyncze te słupki siatki, która będzie pomiędzy narożnikami. Dokończmy to okrążenie, spotkamy się tutaj i jeszcze zaczniemy razem kolejne. Kończymy okrążenie, zrobiłam słupki nad pojedynczymi słupkami, oczko łańcuszka, teraz słupek nad pierwszym z tych 3 słupków, to jest ten oszukany nasz słupek, zrobiony z 2 oczek łańcuszka, ale nad nim jest oczko ścisłe, piękne i wygodne do wbicia. Robimy zatem ostatni ten pojedynczy słupek siatki właśnie w tym oczku, oczko łańcuszka rozdzielające, oczko ścisłe w oczko nad słupkiem narożnika. Naciągamy, już coś nam tutaj zaczyna wychodzić, zaczyna być widoczne. Kolejne oczko ścisłe do narożnika i jeszcze raz pokażę tylko, co robimy dalej, a już każda z nas będzie robiła kolejne okrążenia. Tutaj robimy narożnik. Następnie oczko łańcuszka rozdzielające i nad tym słupkiem, 3 z tej trójki, słupek pojedynczy. Oczko, słupek, oczko, słupek, oczko, słupek, oczko, słupek, oczko i tutaj będzie znowu pojedynczy słupek. Były 1, 2, 3, 4 pojedyncze, będzie 6. Następnie oczko przed narożnikiem i obrabiamy narożnik. Jeżeli chodzi o wielkość, to oczywiście robimy takie duże dno, jakie zrobimy, taką dużą będziemy miały torebkę. Ja na razie mam 14 cm. Myślę, że tak do 20 cm to by było ok. Ta torba nie musi być nie wiadomo jaka ogromna. Zatem do 20 cm niech ma bok tego kwadratu. Ja myślę, że zrobię jeszcze dokładnie 2 okrążenia. Skończyłam dno torebki. U mnie to jest tutaj 21 cm mniej więcej. Wszystko oczywiście zależy od tego, jakiego szydełka używacie, czy robicie bardzo ciasno, czy bardzo luźno. Ja robię dosyć luźno, więc po prostu powiększamy sobie. No powiększamy sobie, jeżeli wychodzi Wam zbyt małe to denko. Zresztą podczas robienia ścianek, które teraz Wam pokażę, jeżeli uznacie, że to za bardzo się zwija do środka i jest za mała przestrzeń w środku tej torebki, no to przecież też można spróć do miejsca, gdzie zrobiłyśmy dno i po prostu zacząć od nowa, robiąc na przykład więcej okrążeń, albo jeżeli za duża torebka analogicznie, no to jedno okrążenie prujemy. A teraz przechodzimy na ścianki. Będziemy szydełkować troszeczkę inaczej, żeby robótka przestała nam się rozszerzać w kwadrat, tylko żeby zaczęła nam się zamykać ku górze. Przechodzimy oczkiem ścisłym i drugim oczkiem ścisłym do przestrzeni narożnika. W przestrzeni narożnika żadnej zmiany nie ma. 2 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, następnie 2 słupki, oczko i 3 słupki. 1, 2 i 3. I teraz oczko łańcuszka rozdzielające. Jedyna różnica będzie taka, że przestajemy nad tym 3 słupkiem tutaj, nad pierwszym z 3 słupków tutaj, dodawać te dodatkowe słupki.
Chcemy, by tych słupków pojedynczych siatki, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, u mnie to jest 8 pojedynczych słupków, żeby tyle było już przez cały czas. Więc po zrobieniu oczka łańcuszka narzut nitki, tutaj słupka nie robimy, tylko przechodzimy od razu nad pierwszy słupek siatki i robimy w nim słupek, następnie oczko, nad następnym słupkiem słupek, oczko, następny słupek, oczko i tak do kolejnego narożnika. I spójrzmy, tutaj jest mój ostatni słupek siatki. Robię nad nim, w oczku nad nim robię też słupek, oczko łańcuszka i teraz zamiast robić tutaj kolejny słupek, to robię narzut i przechodzę od razu do narożnika. To jest jedyna różnica. W narożniku 3 słupki, oczko, 3 słupki. I znowu oczko łańcuszka i zamiast robić słupek nad trzecim słupkiem, robię słupek nad słupkiem siatki. I zobaczcie, już nam się tutaj ścianka stawia. To się wszystko będzie na początku zwijało do środka. Oczywiście musimy wywinąć, bo to jest prawa strona robótki, a tu jest lewa, więc nie zostawiamy tak, jak nam się zwinie, tylko później sobie pięknie wywijamy. Myślę, że teraz każdy sobie poradzi, ponieważ każde kolejne okrążenie robimy dokładnie tak samo, czyli po prostu nie dodajemy słupków tutaj, tylko robimy rozdzielone oczkami łańcuszka słupki, zawsze będzie ich 8, w każdym kolejnym rzędzie zawsze będzie 8, zawsze w narożniku robimy to samo, zawsze między oczkami, między narożnikiem a słupkiem i między słupkami robimy jedno oczko łańcuszka, zamykamy okrążenie znowu oczkami ścisłymi, przechodzimy na narożnik, obrabiamy narożnik i znowu tak samo, 8 słupków będzie siatki rozdzielonych oczkami łańcuszka. Możemy sobie tę torbę zrobić tak wysoką, jak chcemy. Jak widzicie, mnie tutaj już się zaczął wprowadzać nowy kolor. Do tego koloru bazowego, tego różowego, już zaczyna się tutaj radośnie włączać grafit. Na pewno te zmiany kolorystyczne będą wyglądały pięknie. Robię kolejne okrążenia i spotkamy się za jakiś czas, kiedy już będę miała większą część torebki zrobioną. Tak wygląda większa część torebki. Myślę, że to się prezentuje super. Po złożeniu tak na płasko ten dół, mimo że jest w kwadracie, nam się tak pięknie zaokrągla. Myślę, że wygląda rewelacyjnie i ja sobie już pomyślałam, że już mi wystarczy. Został mi ten ostatni kolor, już niezbyt duża część, ten ostatni grafitowy, on będzie idealny na rączki. Jak sobie rozłożyłam tak na płasko, to jeszcze Wam, tak jak zawsze, zmierzę, żebyście mogły porównać. Tu, gdzie jest ta szersza część, już taka równa, moja torba ma 33 cm szerokości. Od środka do samego dna mamy 39 cm. No i może jeszcze tutaj od tego wyższego elementu w dół 42 cm. Myślę, że to jest w porządku, więc zabiorę się teraz za wykańczanie. Zamknęłam ostatnie okrążenie i teraz będę obrabiała jedno okrążenie pełne półsłupków. I półsłupki będę wykonywała nad wszystkimi słupkami, które mam, oraz pod wszystkimi przestrzeniami stworzonymi z oczka łańcuszka. Zamknęłam okrążenie tak jak zawsze w to oczko nad drugim słupkiem. Przechodzę teraz do następnego oczka i zaczynam od półsłupka. I na to oczko, albo na to oczko wcześniej, zakładam sobie znacznik, żeby nie przegapić, w którym miejscu jest ten początek okrążenia. I tutaj mam już półsłupek. Następny półsłupek będzie w przestrzeni. Następny półsłupek nad 3 słupkami. Następny znowu w przestrzeni, nad słupkiem, w przestrzeni
nad słupkiem. I tak pracujemy pełne okrążenie aż do tego miejsca. Wszystkie oczka po kolei obrabiamy półsłupkiem. Zakończyłam okrążenie, zdejmujemy znacznik i teraz przechodzimy oczkami ścisłymi. Tutaj zrobiłam ostatni półsłupek w przestrzeni pomiędzy. Zaczynamy teraz robić oczka ścisłe pod tylną nitkę. Wbijam się zatem pod pierwsze oczko, pod tylną nitkę. Robię oczka ścisłe. Następne oczko ścisłe w oczku nad półsłupkiem, który jest tutaj w przestrzeni między tymi trójkami. I teraz głęboko tutaj z powrotem w przestrzeń robimy długi półsłupek. Pobieramy, przeciągamy, wyciągamy śmiało do góry i robimy tutaj półsłupek. Robimy go tak głęboko, żeby on był porządnie zabezpieczony, żeby nie był pod jedną nitkę, tylko żeby był właśnie pod taką całą tutaj sekwencję. Wtedy ta rączka będzie dobrze zabezpieczona. I zaczynamy robić łańcuszek na rączkę. Ja mam mniej więcej tutaj zawsze przy sznurku 3 mm, czy bawełnianym, czy poliestrowym 60 oczek przewidzianych. Oczywiście dostosowujemy do siebie. Ja spróbuję 60 oczek i wtedy sobie policzę. Zobaczę, czy jest ok, czy jest za mało. Łańcuszek z 60 oczek, myślę, że długość będzie akurat i teraz łapiemy sobie tutaj tą drugą część, tu gdzie mamy przyszyć i znowu w tą przestrzeń pomiędzy, tu głęboko wbijamy się i przyszywamy półsłupkiem. Następnie zaczynamy obrabianie oczkami ścisłymi pod tylną nitkę i kolejne oczka tak właśnie łapiemy oczkami ścisłymi, aż dojdziemy na drugą stronę i na drugiej stronie robimy kolejną rączkę znowu z łańcuszka. Czyli tutaj teraz obrabiamy oczkami ścisłymi, tutaj głęboki znowu półsłupek, 60 oczek łańcuszka, przyszywamy z drugiej strony i lecimy dalej tymi oczkami ścisłymi pod tylną nitkę i wtedy się spotkamy, kiedy druga rączka już też będzie gotowa. Przyszyłam właśnie drugi ten uchwyt półsłupkiem i teraz oczkami ścisłymi pod tylną nitkę obrabiamy całość i mam tutaj na myśli to, że obrabiamy również łańcuszki, czyli również te nasze rączki. Jestem tuż przed tą pierwszą rączką i zobaczcie, nic trudnego, obrabiamy po prostu, przechodzimy płynnie na oczka łańcuszka i pod tą jedną nitkę robimy oczka ścisłe. I tak robimy cały uchwyt, następnie przechodzimy oczkami ścisłymi na drugi uchwyt, cały drugi uchwyt, przechodzimy z powrotem tutaj i robimy tyle okrążeń, ile tylko chcemy. Każde kolejne okrążenie będzie nam poszerzało ten uchwyt, więc jeżeli uznacie, że to jest za wąskie, że będzie się wpijało w ramię, będzie niewygodne do noszenia, no to po prostu robimy więcej okrążeń, żeby to poszerzyć. Można zrobić jeszcze 2, można zrobić jeszcze 3, można zostawić tylko to jedno okrążenie. To już tutaj jest kwestia gustu, więc robimy po prostu bez żadnego łączenia okrążeń tyle tych okrążeń oczek ścisłych, ile tylko chcemy i wtedy się spotykamy już tak naprawdę na podsumowaniu. Na koniec pilnujemy, żeby właśnie zamknąć ostatnie okrążenie w miejscu, w którym się rozpoczęło. Czyli możemy sobie tutaj, ja sobie liczę te falbanki takie jakby, które powstają przez robienie oczek ścisłych. Kończymy okrążenie tuż przed tą pierwszą rączką, też żeby tych falbanek było dokładnie tyle samo. I jak już zrobimy takie ostatnie oczko ścisłe pod tylną nitkę, gdzieś blisko uchwytu, to robimy ostatnie oczko ścisłe pod cały rząd, żeby schować tę końcówkę. I teraz już sznurek obcinamy. Się posypało. Wyciągamy tą nitkę. Następnie przy pomocy szydełka, można mniejszego, jeżeli jest trudno, można tego samego,
Przeciągamy sznureczek na wewnętrzną stronę. Zobaczcie, tutaj kompletnie nic nie widać. Idealnie jest to zakończone. Nie widać żadnego uskoku, gdzie tutaj się to okrążenie kończy. A teraz już na pewno przy pomocy mniejszego szydełka albo nawet tej plastikowej igły dziewiarskiej chowamy tą końcówkę pod oczkami. I na końcu, ponieważ ten sznurek jest wykonany z tego takiego jedwabiu poliestrowego, takiego mięciutkiego, on się właśnie w ten sposób zachowuje, tak jak pokazałam. Więc jak już końcówkę wpleciemy, obetniemy, to też delikatnie, znowu sobie tutaj przygotowałam świeczkę, delikatnie nad ogniem opalamy, a następnie tak przyklepujemy, żeby nam się ładnie wszystko skleiło, no i to Moja torebka ze sznurka poliestrowego ombre od firmy Mila Druciarnia jest gotowa. Zużyłam prawie cały motek. Obmierzyłam już Wam tą główną część torebki. Tutaj zbyt dużo te wymiary się nie zmieniły. Mniej więcej zostały te same. Dodałyśmy tylko ten niewielki brzeg, więc wymiary znacie. Przejścia kolorystyczne idą super. Myślę, że całość wygląda naprawdę fajnie. To jest bardzo fajna alternatywa dla torebek Tulipan. Jestem bardzo ciekawa, jak ta torebka Wam się podoba. Jestem ciekawa, jakiego sznurka tym razem użyjecie, żeby pokazać mi Waszą wersję kolorystyczną, Waszą wersję torebki robionej na podstawie mojego tutorialu, więc jak zawsze czekam na Instagramie, na Facebooku, na Wasze zdjęcia, oznaczajcie mnie, a dzisiaj serdecznie Wam dziękuję za udane wspólne torebkowe dzierganie i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia!